Berarti dia mau gua pora-pora kalau gitu Awi, biar anaknya demen sama anak gua. Ah, lu bisa banget lu, Wi, lu. Bon, lu jangan bohong lu. Gua samperin nih si Awi nih. Weh, tungguin gua. Awi! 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 Gua pikir-pikir si Awi ngapa sih ya? Udah berapa bulan ini nih sama gua? Asal ketemu aja salah mulu gua sama dia. Gua mah heran. Padahal gua kagak perasaan gua nih, gua inget-inget. Kayaknya gua nggak ada salahnya sama dia. Apa ya? Ah, tapi gua mah orang gua rasanya gua kagak salah sama gua mah. Biarin kalau emang dia sama gua mah begitu. Yang kuasa juga tahu siapa yang bener siapa yang salah. Nah, gua kagak salah kagak ngapa-ngapa, gua disalahin mulu sama dia. Ya, apa emang karena gua kebangetan susah kali jadi orang ya? Tapi rasanya dia mah nggak begitu. Dia mah orang punya sama orang kagak punya sebenarnya mah, sebenarnya nih yang gua liatin, yang gua pernah alamin diri dia nggak begitu sama orang. Tapi ngapa sama gua begitu dia? Ada apa ini? Ah, udah amat dah. Penting gua kagak nganin ke dia. Keleang udah banyak banget lagi kayak begini dah. Aduh, kalau gue pikir-pikir kemarin ngapa jadi begitu gue ya? Gue lagi ngomel-ngomel aja sama si Baher. Waduh, biar bagaimana juga dia kawan gue. Ya kalau gue lagi kesusahan, kadang-kadang gue minjem sama dia. Kalau gitu, gue mau ke tempat dia dulu dah. Gue mau minta maaf. Assalamualaikum. Salam. Her. Eh. Iya. Lu lagi ngapain? Nyapu, kleang banyak banget, ngeras banget lagi ini. Ada apa ya? Ya enggak. Gue lagi pengen ngereretin daun ini sebenarnya. Oh. Ketemu lu. Iya, iya. Ngomong-ngomong begini, Her. Ini yang kemarin nih. Apa ya? Ya kemarin gua ngomel-ngomel sama lu mulu. Terus ngapa? Gue minta maaf ya. Ya ilah lu pikirin sama si Wi. Lah ilah itu gue yang kayak gitu gue udah gue lupain. Bukan ngapa, biar bagaimana kan kita kan kawan. Iya. Kadang-kadang gue lagi susah, ya gue bisa minjem sama elu. Makanya gue nggak inget-inget itu mah, gue anggap aja angin lalu. Oh begitu? Iya. Iya. Ya namanya manusia kan emang masih kadang-kadang suka begitu yang lu kata. Iya, benar, Ya benar. maklum aja lah namanya manusia mah. Jadi, enggak, gue nggak ambil hati itu mah. Jadi gue lu maafin nih. Ya Allah ya Robi, gue mah yang namanya orang minta maaf duluan minta maaf udah gue maafin duluan, Wi. Hah? Nah, si Baher sama si Awi akur. Oh jangan-jangan dia udah baean nih. Wah kalau dia baean mah, tak kagak lahan gua buat ngaduk kunyuk. Wah ora kena nih. Ini mah kayaknya kudu nih. Gua panas-panasin lagi nih mah. Gua panas-panasin, gua kejar berantem lagi. Ya udah kalau gitu gua mau nih mau urusan ini nih apa namanya ke kebon. Sekali lagi ya namanya gue mau minta maaf nih ya. Ya, sama-sama deh ya. Kalau emang gue juga hilap ya, gue mohon maaf nih gitu. Iya. Bukan apa nih. Iya. Ntar kan gue kan lagi janjian sama tengkulak nih. Iya. Daun gue lagi pada mau dibayar. Heeh. Dagangan lu ada dagangan lu? Apa ya? Gue nyari lagi kagak ada. Singkong ya masih kecil-kecil banget. Ya kali kalau ada ntar tengkulak gue suruh kemari kalian. Ya, kapan-kapan dah. Oh gitu? Iya. Iya. Ntar kalau emang tengkulak kemari, apa gue suruh ke sono apa bagaimana? Oh iya, boleh, boleh, boleh. Iya. Oh ya udah, ntar kalau emang dia kemari, gue bilangin. Lu kan biasa di kebun anu pisang. Tempat pisang. Oh iya udah, ntar gue bilangin. Ya, kalau Ya. gitu sekali lagi gue mohon maaf ya. Iya udah, Wi, jangan Ya. diinget-inget. Iya, gua sono dulu ya. Ya. Her ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, ini si Awi pergi dah nih. Nah, sempetan gua nih, gua panas-panasin lagi nih. Laher, lu akur sama si Awi. Lah, emang nggak? Lu mau besanan kali ya? Besanan gimana? Lah itu lu akur sama anak kono. Buset, di bawah pun pisang akur banget. Maksudnya anak siapa? Lah anak lu sama anak si Awi. Orang kata udah begutet. Gua aja ngeliat aja ngah. Yang namanya bukan orang tuanya apalagi lu. Ah, lu jangan goroh. Lah bener. Lah anak si Awi, si Aun. Si Aun? Iya, oh udah lagi begucet aja. Berarti lu udah janjian ya? Kagak, gua mah haram jadah, gua memengkokanin besanan sama dia. Lah baru kemarin gua dulu berantem, sekarang gua udah salaman gua liat. Kalau lu mau bebesan mah lah ngundang-ngundang gua lah. Siapa yang mau besanan? Barangan aja lu. Gua kagak mau besanan sama dia. Lah tadi gua ngeliat. Ngeliat apaan? Lah tadi gua ngeliat lu salaman, tendanya madep ngidul aja ya. Lu kata gitu kan? Barangan banget lu kalau ngomong lu. Lah, lu sekarang bau banget tai lu habis berak apa? Lu jangan ngomong-ngomong. Begini aja dah. Kalau lu orang percaya lu lihat. Gua mah nggak lama-lama nih. Ya, emang gua udah kepet. Ya, lu lihat aja sono. Waduh. Berarti dia mau gua pora-pora kalau gitu Awi, biar anaknya demen sama anak gua. Lu bisa banget lu, Wi, lu. Bon, lu jangan bohong lu. Gua samperin nih si Awi nih. Weh, tungguin gua. Awi! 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 Kurang ajar lu! Lu minta maaf sama gua ada maunya. Lu mendemenin anak lu biar kawin sama anak gua. Kurang ajar lu. Haram jadah gua punya sama lu. Kurang ajar lu. Ngomong apa lu? Templokan setan lu datang-datang ngomel-ngomel aja. Lu kalau berani jangan pakai golok, gue. Segala golok lu bawa-bawa. Mau ngapain? Gua buang golok. Oh, jadi emang lu bener-bener mau berkelahi sama gua lu? Lantaran apa ini? Lu, anak lu nyuruh demenin anak gua. Gua kagak bakalan demen sama anak lu. Her, asal lu tahu, gua juga pantangan anak gua kawin sama anak lu. Apalagi gua najis, gua bebesanan sama lu. Lah sekarang lu mau apa gua Lah, tanya? gua apa juga jadi, gua. Tuh kan, dia berantem lagi. Kena lu gua kubur-kuburin, kena lu gua gosok-gosokin. Emang dah, kalau orang susah mah gampang banget diadunya. Udah habisin, habisin tuh berantem. Di sono berantem, di sini berantem. Nggak tahu malu. Malu sama warga. Catatan lu tahu ke catatan lu nih? Udah banyak banget. Berantem, berantem, berantem. Dibilangin aja udah pada kabur semua. Gimana sih? Ya, tai. Perasaan gua berakan di sono. Apa tainya di sini? Ngapa tadi emang? Ngapa? Lalu segala berkelahi sama gua, nantangin segala anak gue lah kata demen sama anak lu. Boleh bang? Jadi begini loh. Bagaimana? Duduk. Ayo, gua duduk. Kalau lu kesel sama gua, Ya. jangan begitu. Ngapa emang? Gua udah gak kuat. Kalau udah gak kuat ya diam-diam aja, jangan ngomong. Ya, Ya.